anih cu a thawh hna i, Hihi nan Pathian a si, maw Israel, Izipt ram in an chuahtu hna kha, tiah a ti hna. Caang nganak. Cuticun Aaron nih sui cawfa cu a hmuh tikah sui cawfa hmaiah cun biakṭheng pakhat a ser i biakṭheng pakhat a ser. Cun Aaron nih cun thawng a thanh i annih cu thaizing hi Jehovah sinah puai tuah ni a si lai tiah a ti hna. Caang ruknak. Cuticun a thaizing ah zingka tein an tho i khanghthawinak le daihthawinak kha an rak i put hna. Cun an ṭhu hna, an ei hna, an ding hna, cun an tho i lente an i celh. Mah zawn te ah khan caang khat te vun lak ka duhmi, biafang pakhat te vun fianter ta ka duhmi cu caang ruknak a tang bik i an tho i lente an i celh a timi biafang kha Baibal ah a ṭhu san bakmi si i an ṭhu i an tho i lente an i celh ti cu Baibal ah hmun dang zong an hmuh rih lai i hika hin and rose up to play lente i celh awkah an ṭhutnak in an tho ti cu zei khi a si ti cun nupa sualnak an tuah ti a si ti kha Baibal ca na rel fatein a philh lo ding ah ka duh i kha zawn te kha a kar ah vun tenh ta ka duh. Tuchun i a tlang i tar ka duhmi cu are we better than Israel who worship golden calf ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Are we better than Israel people who worship golden calf? Golden calf sui cawfa a rak biami Israel mi hna nak hin nihin ah hin kan ṭha deuh tiah na ruat maw? Kannih hoi hna hi tah Pathian min in siasal a bia vemi kan si sual maw ti hi tuzing tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Are we better than Israel people who worship golden calf? Sui cawfa a rak biami hna Israel mi hna nak hin kan ṭhat deuhnak a um maw ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Pathian bia kan ngaih tikah biatak tein na fian lomi tu kha cu fian lo a si fom i na theih bal rih lomi tu kha cu theih bal rih lomi si fom i na theih cang hnu zong i zongah na ṭheh pengmi hi tuchun ah fakpi in zuamcawh kan duh hna i a bia hi a bia ning tein kan theih tawk te tal hi cu i kalpi kho hna usalaw dirpi kho hna usalaw kan nun ah hin Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nihin hi Pathian a ngaihchiat bik ni lakah ai tel rua tiah ka ruah. Nihin Bawipa ni hi Pathian a lung a fah bik ni zeimawzat lakah nikhat bakah ai tel hrimhrim lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zeiruangah dah nihin ah hin Pathian cu fak tukin a ngaih a chiat lai tiah cun amah nih thihnak le thlan a kan teipiak ni, amah biak ni, amah thangṭhat ni a si ko bu ah hringtu nu ni kan ti i kan nu le pangpar kan tonh hna i ṭhi kan oih hna i anmah dawtnak le anmah upatnak lawng te kan chimmi hi Pathian cu a ngaihchia hrimhrim ko lai. Zeicahtiah cun nihin hi nihin Bawipa ni hi Jesuh kan ca a thihnak le a thawhṭhannak ni a si i cu Bawipa ni an rak philh lonak hnga ding caah hlanlio Khrihfabu hoi hna cu Bawipa ni fate hi Bawipa zanriah an rak hmang. Bawipa zanriah an rak hman pengnak a ruang cu nihin ah Jesuh a tho, nihin ah Jesuh a tho timi hi an philh lo i an i cin peng, an i cinken peng khawhnak hnga ding caah Bawipa ni fate Bawipa zanriah an rak hmannak a ruang a si. Nihin hi Satan nih Bawipa upat ni, Bawipa biak ni, Bawipa kong chim ni a sinak hi duhsah tein a zuh ve lengmang i a awng min tuk cang i nihin vawlei cung Khrihfabu a tam deuh nih cun nihin hi hringtu nu ni tiah an ti i hringtu nu le upatnak an pek ni ah a cang. Biadang ka chim siah cun hringtu nu le hi siasal ah kan hman hna i Pathian min in upatnak kan pek hna ti tiah tining law fak tuk in a palh lai a pial lai tiah ka ruat lo. Israel mi hna nih an tuahmi le nihin kan tuahmi hi duhsah tein cuai thlai dingah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nihin hi biakinn ah i pumh khawh khi va si sehlaw nu le pawl kha pangpar Khrihfabu tampi nih cun an tonh hna hnga, mitthli hna luang ciammam hnga i cu na mitthli cu Jesuh kong na ruah i Khrih dawtnak kong na theih ruangah a tlami si loin mithi na nu na ngaih bia a si. Mithi na nu dawtnak le mithi na nu an zawnruahnak kha philh kan fialmi si lo. Nihin ah hringtu na nu hi na upat lai lo ka ti hrimhrim lo. Piangthar nih cun nifatin kan nun ah hin kan nu le hi kan dawt zungzal hna. Nu le dawt ni hi a um lo eh nifate kan nu le hi dawt peng ding a si. Nu le nu nu le pa le dawt khawhnak hi khoin dai thokmi si te cun nihin i kan biak hnga dingmi kan thangṭhat hnga dingmi thihnak le thlan a teitu Jesuh dawtnak theih hnu lawnglawng ah hin nu le pa dawtnak taktak hi chunglei in a sem khomi a si. Pathian minung hna nu le dawt ni nikhiah piaknak nakin nu le dawt a philhmi hna kha Khrih dawtnak tu va chim hna law an pianthar bak a si siah cun hringtu nu le hi an molh zongah an dawt hrimhrim hna lai, hawi an bangh lo zongah an dawt hrimhrim hna lai ti hi biahmaisa hringtu nu le dawt a biapit ning le upat a biapit ning le sihmanhsehlaw a biapi tuk ṭung nain nihin ni hi Bawipa ni a si nu le ni ti riangmang in Jesuh hmunhma ah hringtu nu le kan hna lonak kong kha biahmaisa ah van chim ka duhmi a si. Chun i ka relmi Bible ca Exodus dal thum le dal 30 le dal hnihnak hi Pathian nih nawlbia a rak pek hnanak a voi hnihnak a si. Pathian nih hin nawlbia pahra hi voi thum a rak pek hna ti hi cinken awk a ṭha ngaimi a si. Nawlbia pahra hi Pathian nih minung sinah Israel mi hna sinah voi thum a rak pek hna i a voi khatnak cu nawlbia pahra kha bia in a rak pek hna. Bia in a rak pek hna. A voi hnihnak cu lungtlap in a pek hna i cu a voi hnihnak lungtlap Moses nih a hung lak karah a cangmi thil hi tuchun i chim kai timhmi hi a si. Hi cu siasal an rak biak caah Moses nih lungtlap cu a khuai i a voi thumnak a hung lak ṭhan i cu a voi thumnak a hung lakmi lungtlap cun voi hnihnak cun nawlbia pahra cun a voi thumnak kan ti lai cu a voi thumnak a hung lakmi lungtlap cu kuang ah khan an senh i an kalnak kip ah an rak i kalpimi kha a si. Jesuh zong hi a hmasa bik ah bia na ra, a voi hnihnak ah cu bia cu titsa ai cang i cross ah an khuai. A voi thumnak kha thlarau in kan chung a um i cu thlarau cu nawlbia kuang bantuk a simi kan pum thlarau temple chungah khua a sa. Cucaah Jesuh vawlei a rung ṭum ning le Pathian nih nawlbia pahra Israel mi hna a pek ning hi ai khat bak te a si i ai khat bak te a sinak cu nawlbia pahra nih hin Jesuh sinak a rak langhter chungnak a si ti kha al awk ṭha loin a kan hmuhsakmi a si. Cu Exodus dal 30 le dal hnih na zoh si ahcun Moses cu Pathian nih lungtlap in nawlbia pahra la dingah khan a fial i hung ka le Pathian in i tawng i nawlbia pahra cu a hung lak i lungtlap in ai rin i ken i i tlang cungah khan caan sau deuh khua a hung sak caah caang khatnak na rel si ahcun dal 30 le dal hnih caang khatnak mipi nih Moses cu tlang cungin a rung ṭum hlei lo tikah tlang cungah caan sau deuh khua a hung sak tikah mipi nih an i thawh i mipi kha ni pum ni pum i Aaron an va fuh i Aaron an thawhmi ra law kan caah kan hmai a kaltu ding Pathian kan serpiak hna. Zeicahtiah cun lam a kan hruaitu pa Moses hi zei a can kan hngal ti lo tiah Pathian minung bak a simi Aaron sinah lu ṭhu kha an i pum an i pum i an duhnak kha an va chimh. Aaron cu Pathian minung a si ve ko nain Pathian minung Pathian mi hman bak a si ve ko nain lu ṭhu a mipi vialte kha an i pum i cu a mipi nih Pathian dang kan serpiak te an ti tikah mipi nawl hi Aaron nih al ngam bak hna lo i siasal serhram ai thok hi a si. Tuchun i pakhatnak a chim ka duhmi cu power of the voice of the crowd ti hi nan sinah chim ka duhmi si. The power of the voice of the crowd. Pathian minung kan si zongah na si zongah hin lu ṭhu nih an duhmi san dah alin biatak chungah kalpi hi a har bakmi a si ti hi tuchun ah thawngṭha chimtu hna, pastor vialte hna, evangelist vialte hna thazaang pek kan duhmi hna si. Kan mipi nih an duhmi ali thawngṭha chim hi a har bak, har taktak si. Nihin ah a mipi lungton i zuam loin Pathian lungton lawng i zuam in thawngṭha chimmi pastor aho tal nan um? Ni nih pulpit chung i phung a chimmi vialte hi nurual lungton ai zuammi lawngte nan si. Pastor, evangelist, pastor tampi pulpit cung i phung a chimmi hi nurual lungton ai zuammi lawngte nan si. Mipi nih an duh zong rawl a pemi lawngte pe nan si ko cu nan hrokhral lawngte. Bible a ummi nak nakin a um lomi lawngte nan chim hi mipi lungton nan i zuam ca pei si cu. A ruang cu mipi nawl al hi minung sinak cun a rak har tuk caah a si. Aaron zong nih hin a rak celh ve lo i Pathian dang um lo, Jehovah Pathian lawnglawng hi Pathian a si ti a hngalh ko bu khan a mipi vialte kha an i pum i Moses um ti ṭung lo, Pathian kan serpiak tiah zapi aw a rat tikah Aaron zong nih hin a al ngam hna lo i mipi nawlngaihnak in siasal a ser hi a si. Pathian minung hna, nihin cu online zong a ṭha, Facebook zong a ṭha i kan thawngṭha chim hi tlawmte lio hi cu kan zi kan mang kan umkal ning hi vawleicung Laimi thawngṭha chim hi tlawm tete cio cu i theih khawh dih kan si. Kan um hmun in atu a hlan ahcun bu dang thawngṭha chim ka duh ah an biakinn ah va kal a hau. Atu cu nan biakinn ah rat loin zei bantuk cawnpiaknak dah na ngeih ti hi ka ihnak khaan chungin na sermon zoh khawh a simi a ṭha taktak. Nan kan zoh cio i kan in zoh cio hna. Vawleicung i Laimi thawngṭha chimtu tampi hi hi kan ṭhutchum hmun in rak fian awk a ṭhami cu a tam deuh cu mipi lungton ai zuammi lawngte kan si. Mipi nih an herh bakmi peknak nakin mipi nih an duh zong paoh in Pathian bia a kalpimi kan simi hi Aaron zong nih a rak ton vemi a si. Aaron cu chim lo Bible cu chung i nawl a ngei taktakmi Pilate te hna hmanh nih khan mipi aw hi an rak al ngam hrimhrim lo i Jesuh kan thahpiak ko tiah rak au lio ah khan a zoh lengmang i sualnak a ngei lo tiah hngalh ko bu khan lu ṭhu aw tan kha zulh lo awk a ṭhat lo caah sualnak a ngei lomi pa cu va khenh chih ko tiah a ti. Cutluk cun mipi aw hi a ṭhawng. The power of the voice of the crowd. Luṭhu nih kan duh an tlaihchanmi aw al i biatak cawnpiak hi thawngṭha chimtu caah cun a har ko. Nihin ni tiang mipi aw na al ngam lo i mipi lungton nai zuam i thawngṭha na chim peng ve mi hi na mawh ve hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian minung tak nih cun mipi lungton kha i zuam si loin a kan thlahtu, rian a kan khinhtu a bia bak hi kan chim awk a si ko lo maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu cuticun mipi nih Aaron sin an rak ra i Pathian kan serpiak tiah an ti tikah nih cun a thawh hna i caang hnihnak na zoh si ahcun Aaron nih cun a thawh hna i nan tumbul nan ṭhi pawl vialte nan nupi le le nan fapa le le nan fanu le hna sin i a ummi ṭhi le tumbul sui thil paohpaoh kha rak pu law keimah nih kan thletpiak hna lai tiah a ti i cu pathian dang tuah ding ah cun siang ngaingai khan an tumbul an sui ṭhi cu an i phoi dih i Aaron sin an rak put. A pahnihnak i chim ka duhmi cu unity in an error ti hi chim ka duh i thil sual tuahnak ah an lung an i khah ning hi ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Vawlei cu misual umnak ram, vawlei cu misual, vawlei minung cu misual lawngte kan si caah thil ṭha tuahnak le biatak ṭanhnak ah ai lungngemi hi kan tlawm taktak i thil sual tuahnak ahcun kan lung hi ai khat kho taktak si. Pek an sian khawh ning cu sui cawfa sernak ding ahcun an tumbul an ṭhi vialte an phoi dih cikcek. Pathian dohnak le biatak dohnak ahcun tisa a phohmi pakhat hmanh an um lo ti hi tuchun ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Tahchunhnak i ai dawh ngaimi cu Joseph kha an rak zuar i a u le pawl nih an rak zuar i an siman king ahcun Joseph kha a tha in rak thah ding a si. Sinain an unau lak i Reuben nih khan kan unau simi thah hi cu si kho lo, hor ah kan thlak lai tiah unau kha a ti hna i amah nih siman king le plan a ngeihmi cu hor ah kan thlak lai i ka u le an um lo kar ah hor khan hor ah khan ka va chor zok lai ka pa sinah ka chuahpi ṭhan lai ti kha Reuben nih ai tinhmi a si. Sinain Pathian khuakhan cu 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 vialte nak nak khan Egypt mi hna sinah khan an zuar. An zuar tikah Joseph nih a ngeihmi angki cu sathi an nok i an pa an va hmuhsak i kan pa hi ramlak ah kan hmuh ko i ho angki deh si hnga nangmah nih hngal ko tuah tiah an ti. A fa a dawt tukmi Joseph angki leng a si kha hngalh caah aw ka fapa hi sahrang nih a seh ko tiah a ti. A ṭap ciammam i a timi cu a ṭah ṭahhla a lawhmi tampi lak i ṭahhla a lawhmi cu ka nun chung vialte ah hin ka mitthli hi ka hmai ah hul ti hlah sehlaw thlankhor ka luh tiang hi ka mitthli le ka hmai hi i ṭhen hlah ko ning tiah a ti. Cu tluk cun a ngaih a chia. A ngaih a chiat tuk kha a u le nih an hmuh tikah a u le unau pawl an hmuh tikah an pa va hnemh awkah an kal. An pa va hnemh ah hin ahohmanh nih biatak pakhat hmanh an chim lo. An pa kha cu Joseph unau pawl vialte nih cun an va hnemhnak khan zeidah an hman ti cun lih le hrokhrol tein an pa khan hnemh. Mah lakah khan an unau rual lakah khan biatak ṭanhtu dingah tessa a phomi rak um hna sehlaw ka pa kan naupa kan upa hi a thi lo Egypt ah kan zuar tiah an tuahmi ning tein biatak chim ning ah hrokhrol a lak khan tasa a photu rak um hna sehlaw an pa kha biaṭha zong a hau hnga lo biathluan sau zong a hau hnga lo i a mitthli a hul ko hnga. Sihmanhsehlaw an unau rual ti khan an tuahmi kha an theih dih ko nain an pa an va hnemh tikah hrokhrol le lih lawng tein an hnemh. Lih le hrokhrol ahcun unity an ngei, an lung ai rual, an ṭhangṭi dih. Pathian minung hna, biatak na theih ko bu i lih in na ṭanmi hi tuan a har taktak si. li in a tan pengmi biatak na theih ko nain biatak na dirpi lomi ka khuaruah na har taktak. Nihin ni hringtu nu ni na timi hi ka khuaruah na har taktak ka tuk zong a sum. Siasal biak si hi na thei maw? Ka hin cu Aaron a zultu hna mipi vialte cu Aaron nih siasal ser ding ahcun an thilri a khawmh i an zaten lungngi ti khan an sui vialte kha an rak put i lungkhat tein hlutnak le peknak an ngei. Thil sual tuahnak le Pathian doh ah hin cun lungngetnak kan ngei kho taktak. Nizan ti ni ah nizan ti ni ah Facebook ah pakhat an van thlahmi cu nu le nu pa le pa um a pommi pawl kha lam cungah an au ciammam i an va tam. Kanmah zong hi minung kan si ve, Pathian nih a kan dawt ko te chat an au. An hei tam ning, an lung an hei nget khawh ning. Mah lakah cun pakhat pa te nih thawngṭha chim i nan sualnak i ngaichih u tiah makha vialte minung lam chung i Pathian duh lo kha mi pakhat te nih a dir hnawh hna, an kut dong khan a sawh hna, nan sualnak i ngaichih u, nan sualnak i ngaichih u tiah a lem hna i ralrinnak a pek hna i an va fu i a cal ah khan an va sawh i tiah thazaang ka lak tukmi cu aw thil sual tuahnak ah hin minung hi an ṭang an ṭanṭi ning a ṭha taktak i biatak ṭanhtu ah hin cun a si ngai tak tiah ka ti i thazaang tampi ka la. Tuchun ah a pahnihnak a chim ka duhmi cu unity in an error ti si. Palhnak ah hin thil sual tuahnak ah an i lungngi tuk. Nang zong thil sual tuahnak ah cun maw lungngi tein na um ve ko lai. Na theihmi te hi chimhram na thok ve ko lo ti hi zuamcawhnak le thazaang pek kan duhmi hna a si. A pathumnak sui cawfa cu Aaron nih cun a thlit i cuticun sui cawfa cu a tuah. Canglinak na zoh siah cun sui cawfa cu a vun tuah dih khan sui cawfa cu a thawh i Israel mi kha a thawh hna i Mahi sui cawfa hi Egypt ram in an chuahpitu hna nan Pathian a si tiah cu Aaron mi hman mi pa nih cun sui cawfa kha sawh i maw Israel mi hna Egypt ram in an chuahtu hna nan Pathian cu hi sui cawfa hi si tiah a sawh cu. A tang kha kan vun zoh rih hmanh lai. Caang nganak. Cuticun Aaron nih sui cawfa kha a hmuh tikah a hmaika biakṭheng pakhat a ser i thawng fak pin a thanhmi cu thaizing hi Jehovah caah puai kan tuah ni si lai a ti. Cu sui cawfa hmai ah cun Jehovah min in raithawinak an tuah. Cucu siasal biak ti cu si. Nihin hi Bawipa ni a si nain Jesuh min in hringtu nu le kan biak hna. Zeidah ai lawh ning le ai dan ning a si? Israel mi hna nakin kan ṭha deuh hlei rua tiah na ruat maw? Nihin rul le Adam le Evi chan lio i rul hi ai lo ti lo dawk aw. Eden dum lio ah cun a rul tak bak in kal dawh a si. A rul tak bak khan biaruah dawh a si. Sihmanhsehlaw ni na cun a rul tak khan Satan nih rian a ṭuan ti lo pei tiah mifim thluak khan pei rian a ṭuan cang tiah Eden dum ah si ti loin pulpit cung in pei Satan nih rian a ṭuan cang tiah ti hi tuchun ah fak pin zuamcawh le thazaang pek kan duh hna. Jehovah min in sui cawfa kha an bia a mak taktak si. Nihin Khrihfami hi Pathian min in kan duhmi paoh kan tuah. Nupa sualnak kan tuah hmanh ah Pathian min in a tuah khomi Khrihfa kan si. Laitlang ah a rak paw taktakmi cu thawngṭha chimtu nih lakfa an ngeih tikah thlarau fa te an rak puh rih. A sullam cu nupa sualnak hmanh hi Pathian min in a tuah ngammi Laimi zumtu kan si hi na hngal maw? Kan tuahmi paohpaoh kha Pathian min a puh dihmi kan i hmangaih nan timi zong khi nan i duh bia si nan hrokhrol si. Speaker pawl he nan laam i ngol nan hngalh ti lo mi khi kan i hmangaih thlarau ram na timi khi na hrokhrol lawng te si. Nan i duh speaker pa kha na duh bia si. Zei paoh hi Pathian min in a tuah ngammi kan si. Tisa thil vialte zong kha Pathian min bakin tuah a ngamhmi Lai miphun kan si ti hi tuchun ah thazaang pek kan duh hna. Aaron nih cu siasal cu a thawh i Jehovah tiah a kawh kan ti lai cu. Jehovah sinah raithawinak kan tuah lai. Hi sui cawfa hi Egypt ram in an chuahpitu hna nan Pathian Jehovah a si tiah sui cawfa bak kha Aaron nih mipi sinah thawng a thanh i an dihlak tein a hmaiah cun rai an thawi, an ei, an ding, an tho i nupa sualnak an tuah. Jehovah min in siasal an bia, Jehovah min in nupa sualnak an tuah, Jehovah min in an ding, an ei ti hi pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah langhter ka duhmi cu caang sihnak na zoh si ahcun Jehovah nih Moses cu tlang cung a thawh i vung ṭum zokzok zeicahtiah cun Egypt ram in ka chuahmi hna mipi hi an i thurhhnawmh dih cang khualrang tukin an ka kirtak i nawl ka pekmi hna kha hnu an chi tiah Jehovah nih Moses kha a ti. Cun sui cawfa kha an i ser i an biak, raithawinak an tuah i, Maw Israel mi hna, sui cawfa kha nan Pathian a si tiah an ti cang i Jehovah hmaiah, sui cawfa hmaiah Jehovah min in raithawinak an tuah, vung kir zokzok tiah a ti. Caang kuanak na rel siah cun Jehovah nih Moses cu a thawh i, Hi mi hna hi miṭhalo, mi lungkhong an si kha ṭha tein ka hmuh cang, tiah a ti i Pathian nih Moses a thawhmi cu nangmah hi hi mi vialte hi ka tha dih cikcek hna lai i nangmah tu hi miphun nganpi ah kan ser lai tiah Moses kha Jehovah nih a thinhun tuk lungin tlang cungin nelrawn lei ah a vung ṭumter. A palinak i zoh ka duhmi cu God's wrath upon Israel for worshipping idol ti hi zoh ka duh i Israel mi hna nih siasal an biak ruangah Pathian hi a thin a hung tuk i a thin a hunnak ruangah zei thil dah a cang ti hi a palinak ah zoh ka duhmi si. Rom dal khat caang 18 na zoh a si siah cun Pathian thinhunnak cu van in minung cungah a rung lang. Cu minung cungah rak a langhnak a ruang cu biatak kha an thei ko nain biatak kha an merh e ti. Biatak kha an thei ko nain an merh caah van in Pathian thinhunnak kha mi vialte cungah a rung lang tiah Rom dal khat caang 18 ah a ti bantukin Pathian a thin a hung tuk i hi mi hna hi miṭhalo, milungkhong, Egypt ram in ka chuahpimi hna an si nain a rauh hlan ah an ka kirtak i siasal nan i serh lai lo, ka hmaika pathian dang nan i ngaih lai lo tiah kan hnulei te nawl ka pek ko hna mi kha atu ah hnu an chit i hi mi hna hi ka thah dih cikcek hna lai i Moses nangmah nih na hrin laimi tefa tu hi miphun dang ah ka ser ṭhan hna lai tiah Moses a ti. A sullam cu Abraham hi Noah chan lio in mi vialte nih Pathian an kirtak cang caah khan Abraham kha keimah nawl a ngai bakmi, keimah sunparnak a langhtertu ding Israel miphun hringsortu dingah nangmah hi kan thim tiah a ti. Amah nih kum 400 kum 500 vun hrin sor hna miphun ngan pian vun i cang i Kanaan ram an co lai a vun ti bak ah hin siasal an biak tak ca makha ka program vialte kha ka hrawh dih lai. Abraham tefa popo kha ka thah dih hna lai i nangmah Moses na tar hnu in na hrin laimi tefa tu kha kum 400 kum 500 ka hngah ṭhan ko lai tiah Pathian nih Moses kha a ti. Pathian a lung a rawh tuknak a langhternak a si. Moses hi kanmah bantuk siseh law, aw caan ṭha kan ti hnga. Aw Bawipa, na ti si le si ko seh a ti hnga i mi tolhnak cu kei ka caah caan ṭha si tiah a ti hnga. Kan ti hrimhrim lai. Hruaitu pakhat a tlak i palhnak a ngei i pakhat a vun chan tikah a changtu pawl kan i lawmh ning khi cuai vun thlai chun law Abraham tefa vialte ka thah dih hna lai nangmah hi zumhnak i pa miphun hringsortu ah kan hman lai ti cu caan ṭha vialte lakah caan ṭha taktak si. Nang la kei cu siu selaw kan duh lo ahcun ka bek bak sala. E Bawipa na ti le thlak ah si ko lai ta keimah zong cu ka si khawh chungin kai zuam ve lengmang ka ti ka, ka, ka ti kho ve hlei hna lo na ti si le si ko ne seh tiah kan ti hnga. Sinain Moses cu Pathian minung a si caah Bawipa na thinhunnak mei cu cuti rumro cun alhter hlah na thin ṭhum ṭhan ko. Isaac Abraham le Isaac le Jacob sinah pei bia na rak kamh cang kha. Egypt ram in kan hruai hna lai i kan kamhmi hna Kanaan ram ah pei kan hruai hna lai tiah bia na kan kamh cang kha. Cucaah na lungsau ko tiah Moses nih tiah a nawl i cuticun Pathian nih cun Israel mi vialte cu hrawk dih loin an nunnak a zuah ṭhan hna. Pathian minung hna, cucaah cun nihin hi Pathian a ngaihchiat ni vialte lak i a ngaihchiat ni si ko lai tiah biahmaisa i ka tinak a ruang a si. Nihin ah nu le tampi nan mitthli a tla. Nan mitthli a tlaknak cu nan pi nan ngai, nu a ngei lomi hna nih nan nu le nan ngai. Na mitthli hi Jesuh ruangin a luangmi si loin tisa an hringtu na nu na ngeihnak i a luangmi mitthli a si siahcun cu mitthli cu Pathian caah zeitinak hmanh a si lo. Voidang ah ka chim tawnmi Carson le Laura cu Laitlang ah missionary a ra hmasa bikmi an si. Kan upat hrimhrim hna. An tuanbia ka rel ah hin ka cel bak ve lo, ka mitthli kurkur bak in a tla ve. A ruang cu zeitluk in dah Pathian caan rak i pumpek ti kha ka ruah tikah an sinin thazaang tampi ka la. Sihmanhsehlaw Carson le Laura luruh le mitthli le ti kong hla na vun sa hla vun sak i na mitthli na tlakmi hi hla an sak i Carson le Laura kong i na mitthli a tlakmi mitthli hi na pianthar caah Jesuh in an i ton caah a tlami mitthli si lo ti kha voi tampi ka chim. Phungchim thiammi nih nuhmei le nuhmei nute le a fapa te kong an i dawt ning le a tupa a fapa te nih a nu dawtnak a hngalh lo ning kong duhsa tein nuhmei nu fapa te nih cun mu tiah duhsa te an awn in thluai piak hna i na mitthli a tlak kuahmah mi khi Jesuh dawtnak theih i mitthli tlak si lo pei tiah na ruahmi cu nangmah kha nuhmui fa nai siter, na nu kha nuhmui na vun siter i cu khan sa chet sawn a tlami mitthli si kha thamtham cu zatlan kan zo ah pei tlak peng ko cu. Pathian minung hna, Bawipa ni ah Bawipa nih a comi mitthli cu amah he nan i pehtlaihnak ruang i amah dawtnak nih na mitthli a luantermi tu kha Bawipa caah khing a ngeimi mitthli cu an si tawn ti hi tuchun ah chim ka duh i nihin ni hrimhrim i Nule nih Jesuh dirhmun kan chuhmi, tlawmpal ah pale nih nan chuh rih lai, tlawmpal ah thingram nan chuh rih lai, tlawmpal ah missionary pawl nan chuh dih lai. Nihin ah hin Jesuh nih ni a ngei ti lo, ngei ti lo tiangin Khrihfabu nih Jesuh ni chuah chuh a si lio cuahmah ah hin zeitindah Pathian bia hi na ruah ning a si ve ti hi Pathian thinhunnak a sawmtu, Pathian thinhunnak rianrang tein minung cungah rung luang seh ti a sawmtu hoi na si maw ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. Moses cu tlang cung a rung ṭum i Aaron le a fale pawl umnak tlang hram kha a van nei cuahmah i thawngpang a van theih i aw thawng au thawng a van theih i Moses nih timi cu thawngpang ka theihmi cu raltuk thawng bong sinain a timi cu a cucu teinak aw thawng zong si lo a zei cun a ṭahnak thawng zong si lo zei thawng dah hlansak thawng zong ka vun theih fawn tiah ti a vun nei deuh a vun nei deuh hna tikah sui cawfa a hmuh sui cawfa hram ah cun an lam ciammam i Moses cu a thin hung tuk lungtlap kha tlang hram ah a khuai panganak ah chim ka duhmi cu how to how did they worship idol ti hi chim ka duhmi si zeitindah siasal an rak biak ti hi chim ka duhmi si vawlei cung siasal a biami paohpaoh hi Aaron te thawk in nihin ni tiang lam loin siasal biak khawh a si lo siasal bia paohpaoh hi an siasal an pathian an biak tikah an lam zungzal lam le siasal biak hi a kalṭi pengmi an si lam pathian biak i lam ai tel lomi cu Khrihfa a si Khrihfa lawnglawng hi lam tel bak loin Pathian a biami an rak si Sinain nihin ni tu ahcun siasal biak design kha Khrihfabu a lut ciammam i a cheu pumhnak lebang cu zoh ngam zong nan si lo. Nu cung hna, speaker cung hna, nu hna nan vai i let. Ka ning nan zak taktak si. Khuang hna nan va cheih i thlarau na khat nan va ti, tuang lai ah nu kha nan va ril. Mah cun holh theih lo a satu nih khan a sak piak lo cun ai ṭhang lo cu mi hrokhrol keimah nung na fungfek in ka cheih hnga ma ka kha hrokhrol titsa lawng ti si voi kha cu khua pakhat ah kai pum i suimilam cheu pastor pa nih cu an ngu dih a ngu mi vialte kha an lam i zan khuadei an lam mizo pa nih holh theih lo hla sak piak hna nu rual lawng te an i thal an i let Ma cu ma Pathian biak. Revival a tlung nan ti chapchap rih. Bible ah revival cu sual ngaihchihnak hnu sual hnu chit khi pei revival a timi cu si cu revival cu kan thinlung chungah thlarau nih hmunhma lak i kan minung hring sinak ai din i thlarau nih hmunhma lak kha pei revival a si cu. Nang nih revival tham cu zan khuadei lam tham cu khabal tu cu tangrit kan kai lio ah zan hnih te hna settei ka rak lam mi si. Siasal biak le lam hi ai tuai peng ti hi na sinah chim ka duh mi si. Satan ai tinhmi cu amah siasal an rak biak ning khuachia an biak ning kha Khrihfabu ah lut ve seh ti kha ai timh i Khrihfabu tampi ahcun kan Pathian biak le Pathian kan thangṭhat ning hi night club he pei ai lawh tuk cang hi ti hi ralrin awk na thei maw? Moses cu a thin a hung tuk i siasal hmaiah an lam a hmuh tikah cu lungtlap cu tlang hram ah a khuai dih. Cucu a pakhatnak biaceihnak a si. Cucaah a pasarihnak ah chim ka duhmi cu the judgment of God for worshiping idol ti hi chim ka duh i siasal an biak caah Pathian nih zei biaceihnak dah Israel mi hna cungah a tlunter ti hi a paruknak ah chim ka duh i a pakhatnak biaceihnak a tluntermi cu nawlbia sunglawi tak a pekmi kha Pathian nih tlanghram ah a khuaipiak dih hna. Cucu biaceihnak pakhat a si. Bawipa nih vel a ngeih hna caah a voi hnihnak pek cun a voi thumnak lungtlap cun a voi hnihnak lungtlap in a pek ṭhan nolh hna nak cu a vel thawng a si. A sullam cu nawlbia a pek hna cu Bawipa vel a si. Bawipa nih vel a ngeih hna caah a duhmi le duh lomi a chimh hna i sinain siasal an biak tikah hi hna pawl hi ka biathli pek tlak zong an si lo ti tlanghram bak ah khan a nawlbia kha a khuai. Nawlbia an khuaimi nih a langhtermi cu Jesuh cross i an khenhmi he hin pungsan ai khatmi si. Jesuh cu a A voi khatnak ah bia na ra, a voi hnihnak ah tisa na ra. Cu tisa cu minung kan sual tuk caah Pathian thinhunnak phortu dingah cross ah an khenh. Lungtlap nawlbia zong hi a voi khatnak ah bia na ra, a voi hnihnak ah lungtlap in a ra. Cu lungtlap cu an sual tuk caah Pathian thinhunnak ruangah tlanghram ah khuai in a si. A voi thumnak tu kha Bawipa nih a zaangfah hna i a voi thumnak a pek ṭhan hna i cu a pekmi hna cu nawlbia kuang ah an i senh i an kalnak kip ah an i kalpi. Cu bantuk cun Jesuh an khuai hnu ah thlarau in Jesuh kan chung i khua a rung sak hi nawlbia pahra le Jesuh hmanthlak vun cuai chunh tak chih zong ka duhmi si. Biaceihnak pahnihnak caang kulnak na rel siah cun cu sui cawfa an tuahmi cu a rawhter hna i a dinter hna i cu a denmi hna dip cu ti ah khan a phulh i a dinter hna. A sullam cu chiatserhnak hmelchunhnak kha a tuahter hna. Aw Pathian minung hna, hi bantuk vawlei lak i ti phulh i dinter, atu i sui cawfa rawraw den den i a dip a dinter timi sullam cu Pathian thinhunnak chiatserh biakamnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Biaceihnak pathumnak a cungah a tluntermi hna cu Moses nih mipi kha thawh hna i kha a si ahcun caang 20 le caang chuihnak ah a si ahcun Israel Pathian Jehovah lei ah ahodah a ṭang lai? Jehovah lei a ṭangmi paohpaoh nih khan nan vainam kha i senh dih u law a unau inn paoh ah khan va kal selaw a hmuhmi paoh va that hna seh tiah a ti. Levi mi pawl an i thawh i Levi mi pawl nih kannih cu Jehovah lei ah kan ṭang lai tiah an ti. Levi mi hna nih khan an nam kha an i lak i anmah le an thlam pa kip ah khan an lut i an hmuhmi hna an unau paoh kha an cik hna i cu ni ah cun Levi mi hna kut hmangin Pathian nih minung 3000 an nun a lak hna. Cucu siasal an biak ruang i Pathian thinhunnak nih a chuahpimi thisen luannak a si. Minung ruahnak cun minung 3000 hmanh cu tlawm hmanh a tlawm deuh i a ting hmanh in thah ding a si nain Bawipa vel a si ca tu ah khan a si. Hi nih a langhmi cu hmailei ah Bawipa thinhunnak ruang i thisen a luan te lainak zong a langhter. Nihin ah siasal kan biaknak nih hin Pathian thin a hunternak hmanthlak zong hi nihin ah kan cawn awk a si. Nihin ah phaisa ka ngeih lo i Bawipa ram kauhnak ca i ka pek khawh lo ruangah Pathian a thin a hung hrimhrim lo. Keimah Bawipa nih a ka kentermi thil, thil ti khawhnak a ka pekmi chungte ka ṭuan khawhmi ah khan Bawipa ai lawm tuk ko. Amah bantuk i ka ṭuan khawh lo ruangah Bawipa a ngaih a chia lo. A Bawipa ngaih a chiattertu cu ka thinlung ah Bawipa hmunhma latu thil pakhat khat ka ngeihmi hi siasal tiah Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Nang ta Pathian hmunhma latu dingah na nu na pa na rian zeital zeital hi siasal bantukin minung mithmuh ṭung lo nei chiah ve mi um maw ti hi a paruknak ah chim ka duhmi a si. A donghnak le a pasarihnak i chim ka duhmi cu the cause of idolatry ti hi chim ka duh i zei ruangah dah Israel mi nih cun cutluk taitai cun Egypt ram an chuah chawng te Pathian nih khuaruahhar thil phunphun a tuah piak hna chawng ah hin sui cawfa cu an ser bak i cutluk cun Pathian hnu chit in siasal cu an biak khawh ti hi a donghnak bik ah tawi tein vun bet ka duh i caang 20 le caang nganak na zoh a si siah cun Moses nih mipi kha thlauh lo le kham loin an um kha a hmuh ee ti. Mipi kha hohmanh nih an thlauh hna lo. Siasal kan serpiak, Pathian dang kan serpiak tiah mipi an rak au lio ah khan thlauhtu khawngsawng an rak ngei lo ve ti. Bracket chungah timi cu Aaron zong nih khan an ral hna lak i ningzah an ton khawh nakhnga ding ca khan a rak thlauh hna lo ve ti. Zei ruangah dah Israel mi hna nih siasal an rak biak te cun weak leadership a si caah a si. Weak leadership ti cu a derthawm tukmi hruaitu an rak ngeih caah a si. Siasal an ser nik ah le Pathian dang kan ser piak tiah khan Aaron nih ka fale Pathian dang um lo Jehovah lawnglawng um tiah rak chim awk te a si nain mipi lungton ai zuam caah sui cawfa a serpiak hna i weak leadership mipi lungton ai zuammi hruaitu an ngeih caah minung thongthum an thisen a luang i siasal biatu i an i cannak kha a si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Ninah minung kan si ve caah cuai thlai lo awk zong cu minung kan si caah a ṭha lo i kan thlai ko kan thlai lo kan ti zong ah hin a thlaimi kan tam ko lai. Crusade kan tuah tikah minung pazat dah a ngai hei ti bantuk. Kan biakinn ah minung pazat dah ai pum ti bantuk. Anih phungchim ah an khat hei ti bantuk. Minung nih an ka uar maw, ngaitu an tam maw, an tlawm timi cuaithlainak hi phungchimtu thinlung ah hin a um lo kan ti zong ah hin a neu neu tete khan um peng. A sullam cu mipi lungton hi kan i zuam lo kan ti bu ah hin mati mata te khan mipi lungton ai zuammi deuh hlir hi kan si. Mah cah cun hihi an tuahmi hi a palh kan ti ko zongah kan soi ngam bak hna lo. Hi nih hin kan mipi hi thil sual tuahnak ah a hruai tawn hna. Thil sual tuahnak i lam a hruaitu hna tawhtlaitu cu hruaitu khawngsawng kan si. Cucaah cun pei Jeim nih saya saya ti hi uar tuk hlah u. Saya timi cu fung tam deuh in tuk nan si lai tiah a ti kha. Israel mi hna siasal an biaknak i hruaitu tawhtlai cu Aaron na si. Pathian dang kan serpiak an ti ah khan Aaron nih Pathian dang a um lo rak ti bak awk a si nain siasal a rak serpiak hna, a rak kham hna lo, a rak thlauh hna lo, biatak a theihmi kha a chim ngam lo caah a si. Nihin ni hi hringtu nu ni tiah maw khumvei zong na ti ṭhan rih ko lai. Na ningzak lo maw? Hringtu nu le pawl nan ningzak lo maw? Nihin ah hin nangmah ma tho, nangmah maw thla na teitu cu na si? Jesuh nih cu zeitindah nangmah nih hringtu nu nih na ti, na va dir ngam i pangpar cu na vai ton? Ai ka tuk a sum tuk. Siasal biak a si hi na hngal lo maw? Jesuh cu a ṭhutnak ah ṭhu peng ko seh. Kan in dawt ko hna, hringtu nu le vialte hna, kan in upat hna, kan in dawt tuk hna. Sihmanhsehlaw nihin Bawipa ni hi nangmah kong ruah ni si lo, amah Jesuh kong kan ruat lai, a dawtnak kan ruat lai, a dawtnak a hngalmi paohpaoh nih cun nang cu kan in dawt hrimhrim. Jesuh dawtnak a theimi paohpaoh nih hringtu nu le pa hi kan dawt zungzal hna. Keimah hi nu le pa a dawmi ahcun kai tel ve men lai dawkaw. Sinain ka nu le ka pa ka daw hna ka ti tikah chaw le va ei le din in ka daw kho lo ka daw kho hna lo nain thinlung in nu le pa voikhat hmanh a ngaihchiatter lotu minung i ai chiami dawh ka si cu cutluk cun ka nu le ka pa hi an hmai ka zah hna i ka dawt hna. Sihmanhsehlaw Jesuh ka biak ni le ka thangṭhat ni ahcun ka nu le ka pa an si ve ko. Jesuh ai an rawl kho hrimhrim lo ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Bawipa ni hi na chuh luaimai rih ko lai maw? Matihin maw Jesuh min hin kan duhmi thil paoh hi kan tuah ko rih lai. Kan duhmi paohpaoh hi maw thlarau cu kan puh ko rih lai ti hi tu chun ah biatak tein Pathian bia ruat dingah sawm kan duhmi hna a si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Amen. Donghnak ah keimah thla ka cam lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa nihin hi thihnak le thlan na kan teipiak ni a si i zumtu na mithiang vialte nih nangmah upatnak kan in pek ni le Bawipa nangmah kan in biak ni a si. Dawtu Pathian nangmah hngalh ṭhannak caah chang le hrai na thisen le kan cah na khuaimi Bawipa na temhinnak hngalh ṭhannak ah chang le hrai kan hman tawn ni a si. Sihmanhsehlaw nihin ah vawleipi nih nihin hi hringtu nu ni tiah an ti. Hringtu nu ni an ti lawng si loin hringtu pale ni tiin na thawhṭhan ni hi min phunphun an bunh i na ṭhutnak ah hin pale an ṭhut chel, nule an ṭhut chel, ṭhanchonak a ṭhut chel, Bawipa phunphun nih na ṭhutnak cu cuh an in timh i Satan nih cun nangmah ṭhutnak cuh cu ai timh zungzal bantukin Khrihfabu chung zongah Satan nih Bawipa na ṭhutnak hi cuh an timh zungzal i an timh tik tu ah hin langhngan in ai tim lo i a thli tein ai tim i na mithiang vialte hna nun le ram zongah thlarau mit aunak he lam kan hruai ko. Tuchun ah na bia ngaimi na mithiang ramchung ramleng kan dihlak cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuh hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.